Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 8 tarík Agost 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé uggúa koumoré dui zate genocide goijjé. Dui zate genocide, Bormaiyó, Mogeyó. Mili mili gorédde, kissú din itará goré, kissú din uitará goré. Añárattú hodún Iurópor mazé, Amerikar mazé, wagaira wagairar mazé hodún hálor agar bermit dóil hodún neta asé. Hotodin age hodo Mogoré sáñt do. Añára ítarare kiccú hoi no farir, auzubillahi minash shaitanir rajim, kiccú hoi no farir de kiyólla? Gail hoó de yián neki haçi félai. Soya, neki haçi félai. To yíatolla gail hoóñtte dir, dilottí de boddua, dile mager dua. Hotodin age ki hoiyé de ítara? Hodo Mogoré sáñt do, Mogor partit golo, Mog loi hotá hoó. Mogor dolot zo. Hoóñtte 2024 or mazé zeéñtte Busidong Moge loi féler. Busidong Moge loi félai baade military ókkol sar har óigiyoi, ikká manúic military ókkol fosime aigiyoi, kissú de asé, Mondur mazé 3 mailot gúillai, kissú ikká giyoi, kissú ikká giyoi, dai giyoi, kissúre ítara Moge dóri mari félaiye, thaim mattu dóri ore. Híyantu mac híbar matát zaiyóre Siyonziri hoódde, Siyonzirir mazé okulti edde ekulti manúic gólai kédaiyóre haitté de, íinor fothú iya onora giyar mazé dekór. Kiyót? Netor mazé háñddir tal dekór Siyonzirir mazé. Ene Siyonzirir háñddir tal dekór. To ei thaim íbar mazé Amerikat, Iurópot wagaira wagaira zagar mazé Ruáingar ziín neta kualar, íin hotá hoibólla Bangalor mazé aiccé. Kainsukat loiyóre hotá hoiyé. Hotá hoibólla aiccé. Uggúa bái Malaysiat dáil goi de híbaye nize baze report diyé netor mazé, Abul Kasimor fóti interview goijjé de. Einle, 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 en hoiyóre. Óito? Híin ehón solonto, solonto, yáni ehón soledde woktot neta kualar de híin. Bungalor mazé zaiyóre bút goijjé de manúic híin. Hítara Kainsukat loi dol óito giyé de yala, manúic neta híine Kainsukat loi dol óito giyé de, uggúa Kitalinga hoilé ya, telor petrol pump or mazé ham goré engor, Kitalinga hoilé Ferullar. Tóile Mog bagir mazé sáñt do, Mog bagit golo en hoil diya. Ehón zettór mazé añddir tal iín deikké, tóile taráttu koumottí din foóra zagói, añddir tal iín foóra zagói. Koumottí añddir tal iín foóra zagói. Toi manúic maijjé de híin ó, eçe de honó meçi zaiba no de. Mari mari giyói de. Manúic ín rosguli mosguli háñddi ín sira sira óiyore boi táikke de, ín fotó beggín aiccé de no niya. Ehón fotó beggín aiccé de tot. Maincé hoódde, e manúic íne, Mog íne musolmanore engura haitté, ínore ne itará sáñt dito hoilde. Añárar Amir sábe hoilde, tháñ kine, thun kine, thun kine, thun ki hoilde, monot nai ne endilla, hoto dilla link asé, ín nami beggún eriya. Ín hodún manúic gulam. European gulam, American gulam, gulamor fua gulam. Illa iman nai, imanor motolob uggúa kolma foijjé de manúic, kolmare buzí faijjé de manúice Islamor dinor dawa gorédde manúice, aññí musolman buli hoi dawa gorédde manúice, kaferoré sáñt dito hoódde, yá hoiyé dé, yá diyé dé hétokkonót, ítattu touba goillé udda Allaye maf goríbou, héen hoór, baki aññí hoi nofarí, mogor tattú touba gorá foribó. Tattú iman sák gorí giyé. Ene, to añçir thal. Añçir thal manúic ín haçi félaiyóre baade ítara uitarle dola óite giyé dé Kainsugar loiyóre Bungalor mazé. Dola óiyore baade. Dola óiyore baade ítara eçe les gusta giyan ófa. Aró hoto dóilla asé, nam hoilé de bout dóilla. Ó, giyan ó neki nam, Tongurur dóilla hodún asé ya. Tonguru hoódde lelem baiccá bolotiri. Tóile manúic íne ya dekér de añçir thal. Añçir thal de tor dekér, ya hoódde kemó ma bút goró toratori. Toi duniyai, duniyair dhoóñr dhoóñr zin, duniyai biriya, kuffar ókkol asé íne, ekkán final decision loito sailé, hoódde Ruáingar neta, Bangladecót ziyólor mazé asé, héçe zaiyóre, amor liyaiyó goi ki óibo de yían faisala. Ín hoódde diyán fucálla, 50 thiañ dile duñdde, ar 50 thiañ dile liyaiyé, añáre diyé. Ín hoódde diyán fucálla ín gorédde. Kamiyabir doroza, mesal, uba madedde maincé. Cáir ókkole hoódde, kamiyab zodi óito mone hoilé, Allah zodi tuáñre kamiyab goríballa yó saát de óile, zenot gorí faraiyó, no yían eri di félo, abbar faraibálla, abbar ekkán aibálla cúzuk no raikkó. Kamiyab óiba de óiba, Allah tuáñre kamiyab goráibo. Allah tuáñre kamiyab goráibo. Mani, zeçé tuñí zoór, ham ziyánolla zoór, yíanot kamiyab óito mone hoilé, fisótti rasta sáf gorí gorí no aiccó, rasta ekkuare bon gorí aiyó, ziyán niki Rohingya thaimot Boicomor giyé Ataulla sábe goijjé. Íbar fisór rasta sáf bon gorí félaiye, uggúa híru íbare hoóde. Fisór rasta mani íba dáibolla, dáibogolla rasta hoóde yían no raké. Dáibolla, dáibogolla. Fissá firiyóre, honomikká zaiyóre diyán fucá hamai luwai táibolla rasta yían no raké. Híru haré hoó? Ene, rasta yían no raké. Mogíne sorkar loi mili mili endilla plan goijjíl de, Rohingya koumoré sorkát tuli felail. Sorká hoilé fottí zone no siné. Sorkát tuli felail. Bura maincótte fusár goijjé sorká ki? Final decision, final. Rohingyalla buliyóre ze honó ekkán final goríbo de, Moge Bormáttu order loi. Moge lekíyore Bormare tuli dibo, Bormaye yíanor uore sil mari dibo, Moge yíanor uore kanun zari goríbo. Ei koume císiyan udda no zane. Allah rahámot goijjé. Les duthíngaiye goru asé. Kéyal gora goru, duthíngaiye goru asé. Héçe bútore hodún insán ó asé duthínga. Ó, gorur dhéli ó de. Ítarar hotá honó hoi no farór. Ín hozzon manúic. Toh Allah rahámot goijjé, 2012 mazé acanotor mazé jomaat ola hodún mariyóriya koumoré seton gorí di félaiye. Yián ekkán Allar boro rahámot. Allah beci rahámot goijjé de héçe bútore yián beci dhoóñr rahámot. Jomaat olaré mari Mondur mazé yó hortal tuillé, Busidongot hortal tuillé, Aikkaboত hortal tuillé, kissú manúic moijjé, kissú manúic gór duar báñgi diyé, koum seton ói giyé. Noóile maincóre endilla sorkát tuillé de, otometik manúic kiyó tuçí gilgói? Kiyó? Sorkar uore zobinot nái. Manúic íba na zobinot tái farer, na asmanot uçí farer. Mazé mikká ói táibo de boiyar uore. Endilla hálot Rohingya koumor aigilgói, lekin koume hoi no fare. Allar rahámot ekkán acanotor mazé yián 2012 gán ói giyé. Koum seton ói giyói. Toi yián tulota. Koum asté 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 aite aite eddúr foijjonto aiccé de Allah, eddúr foijjonto ainné. Héçe udda lorai lorai gorédde, haçedde. Ek kaça Bormaye dilo, ek kaça Moge dilo, ek kaça Bormaye dilo, ek kaça Moge dilo, akérottú dui kaça ekkuare takot dilo. Mondur mazé 5 Ogostor mazé Mondur mazé dilo, Eprilot tokriban. Yián óile Mei mazé Siyonziri hoóde héçe maillo. Mei yián no. Zoror ottót. Yián tokriban Jun Julai mazé óibo, yián mazé de asé. Siyonziri mazé Busidong mazé, yián mazé maillo. Duibar maillo lattat. Ene? Toh, dutinga guru inde táibo fúti, inor hono isab gora no goré. Bahar surot hotá iín moza loibolla buliyóre, hodún manúic entezar gorí táikko. Hotá iín moza loibolla. Moza mani hóbor hoiyé, kúb zut gorí fúinni. Iín fúniyóre tattú kiccú ahol óiye, honikka zaile mati fare. Hotá goi isab gora foribó. Te kiccú hín tin fúniyóre tattú kiccú ahol óiye, iín loi honikka zaile mati fare. Doulot hóssa gorí no fare. Théngot ekkán cúm golile uggúa itis maitte 30 tiya lage. Ekka guzó zoli gole 500 tiya hóssa gorí faribá, 100 tiya modot gorí no faribá. Bahar surot Allah ziyán goré, añára bála goré. Toh, ó de asé, ibá héçe ziín niki manúic haçiyóre, tiañra tiañra goríyóre, céttan adde lamba gorí aiyé dé, híinoré dekí, ó ma, iín de koum ót faile, añára Mogoré sáñt dito hoilam, iín de koum ót faile de añárar fiçót dañra uzu gorí felaibó, Moge de iín haçi felaiyé manúic beggín. Toi toratori zai, koumottú monot no táke de, toratori zaiyóre bút goríyóre kissú koumor mottú tíyai goi fari né sai. Koumor neta hoódde óile, híyan ó di feçaiyé de ar zone. Kiyá? Mog, Bormaye plan loi felaiyé ehón. Cinar febarot guli Bormare maijjé. Bormare maribar fúti fúti Cinare maijjé. Fúti fúti Rohingyare maijjé. Ehón Mog giyói Amerikar febar mazé, Amerikar saidor mazé. Toh Amerikar saidor mazé toh Mog giyói, Mog híinore basaibálla buliyóre, Mog híinor dol íba basai rakíbálla buliyóre, Amerikaye fok goríyóre Bongalor raza ehón zibá asé íbare dóijje. Íbaye hoódde ki, aiyédde Romzan maa tuáñrattú górot za gorí, tuáñra górot maa dada dadir hobor ziyarot gorá foribó. Fok goríyóre íbaye hoódde kemor maa bút goró, añárar hotá tuáñra manibá né no manibá? Delegation uggúa di feçaiyó, tuáñra añárar hotá manibá né no manibá? Rohingya ókkolore hoódde mana foribó. Ó maniyum. Cek Burhan sábe uggúa hoilé no maniyum buliyóre. Maniyum. Manile toratori bút goró, bút goríyóre uitarare dui sair zon aniyóre, itarare. Kiyá iín Amerika, Amerikar hókumote zaiyóre, CIA zaiyóre hoóde no hotá iín. Mesalor torore Donald Trump zaiyóre hoóde no hotá iín. Hítarattú gokko duniyare, duniyar mamala ítara part part sira gorí, sira gorí, sira gorí, sira gorí di felaiyé. Yián tuáñra soliba de, yián community, ítara kiyá, aule duatta le utor mazé faisala gorí, ítara appoi uggúa banai diyé, ítarattú hisab loibo de appoi íbattú. Appoi íbaye kengoriyóre system banaibo ítara. Toh, añárar zibá kemolla, Bangalolla, ei system olla, Mogolla zibá uggúa ham solaiyé, appoi íbaye uitarare dóijje, toratori zo tuáñra eçe búçot tío goi. Kiyá ítara uitarare hoiyé tuáñra eçe bút goror buli hoó. Bongalor razare hoiyé tuáñra eçe kemot bút goror en hoó. 100 bút ki, 80 bút ki, 30 bút, toratori zo. Ítarare hoó de tuáñra zo toratori. Búçot tío goi. Kiyá? Iín hone goilló de? Ó, unti uitara faisala goilló ítarare, ítara zaiyóre tíailó ubare, toh lassa gorí diyé de ubaye. Bongalor sorkare. Hé. Kiyá? Mog basa foredde. Mog házi zargoi noóile. Kiyá? Bormaye unti ya bori aiyér rasta asé. Bormaye unti ya bori aiyér rasta asé. Unti ya to bori aiyér Mog basa no foron. Mog basibálla buliyóre ítarattú bút gorí. Barbar ítara dab der de ki, awaz der de ki. Bongalor zibá uggúa sistem asé, sistemottú añárar maincóre abas dedde ki, tuáñra Mogor loi uggúa, tuáñra Mogor loi uggúa, kiyá Mogoré basa foredde? Mogoré basa foredde. Híin ítara hoódde no. Ítara Amerikar sistem ubáiye hoódde, zibá Amerikar loi dhoiye faisala gorí uggúa komiti diyé, eçé ita ham goríbolla, Mogoré basaibólla, sistem ibáre solaibólla uggúa komiti diyé. Komiti ibáiye ói sorkar ubáre hoór, híbaiye añárar maincóre hoór. Añárar maincóre hoór. Toóu añárar maincóttu yó, ói añára Bangali sorkare hoódde añára kobul así, ítararé añárálla ham goitté, en hoó forer. Noóile manúic táito nodibó, kemon ma beggín dóri dóri ziyól gola felaibó. Hoódde. Buijjó? Toóu koume, koumer dilottú ain uçer né, ain uçer né, giyar thalibá dekíle, honnúa, yomul kiyamotor mazé Allah tuáñráre sual nogoríbo né manúic íne? Tuáñrár dilor mazé ain uçer né añçir thalibá dekíle? Thiañra thiañra ói, ezzon uore háñtzon neçai neçai Mogé haçi félai de, inor fotibad goijjíla né, inor eçe 10 thiañ hóssa goijjíla, tuáñra nohóbo né? Cántit tái faribá néki? Allahe. Duniya yián, sónu tarbar beggúnottú asé. Baicca, uggúa bóle baicca, baiccar fuare gonoi aiyé goinné de, eçé hoóde baiccar fuare hoóde. Kuñre háibo de yián lof faiyé. Íte bóle gonoi aiyé hoitó nosá. Hoóde mosibot asé no. Hoóde hoó hámaká noóile toré goddana haçi felaiyum. Hoóde baicca sáb, tuáñr fuare kuñre háibo. Ó mari, íte ki hoiló ya? En hoi, hoóde hámaká háibo né, hoóde hámaká háibo né, óse no háile, hoóde hámaká háibo. Ebbere mura uore zai bóle. Fuare gór duar bani de, bou uore, mura uore zai, fuare gór duar bani tani de, foóir toóir kuri di, fuaye kélaibolla eçé, ebbere héçe honikka gíra bera diyóre ebbe nal. Hoóde kuñir ebbe aitó noddum. Ar din, zedin moot aiccé, hedin buçur gori kuñir héçe foida ói giyói. Allah héçe foida gori diyé. Hone gori diyé, hoóde baicca to, baicca to hoóde ham hona kuñire, tuáñr fuare kuñire hoi. Ó fuar mazé kuñir, eddur mura uore, ó tuáñr fuare hoi de kuñire háibo. Tui zeçé tákiba táko, mosibot tuáñr uore asé, sónu tarbar. Eén no táijjo, foicá tuáñr honó hazot no óibo. Giyói de ítarar hazot no óiye. Lak kuthi zomidari, Britice sodori hoito de, eé? Britice samis raikkíl de ítarare sodori en hoito ya, masalan. Zará Briticor samisai goijjé, ítarare Britice nam diyé de Chodori, mani samis. Samis en hoilé hotá federa, tóile ítara Sodori en hoór. Sodori en hoilé maincóttu ekká gom ó lage. Toi koume buzédde gom nam diyé, Ingilic hotát hoór, lekin yían samisai goré de ítare dil de Britice. Sodori óggua mone hoilé. Zedún foicá táibo tóggua. Mosibot tuáñr fiçottú eri no dibo de yían kéyal goijjó. Asanor sáte mori no fariba. Mori baade yó eto hóñc no. Ene tokkor goríyore, Allah, tuáñlla eçé, dá asé, Jonnotul Firdus, dá asé, hañzai tañzai nal gorí aijjé, héen táijje né, manúic ín foñtot tíyai zaibou. Dak maijjíl híine tuáñra noó fúno de. Guzoijjíl, hunikiye, hunikiyor fua félai, eçé hodún ziyáta. Ar zendila zendila, aziya eggúa Beramfuror maiyafua bóle, cót dui cót maincé na. Dá asé, ki hoitám, Rohingya hotár mazé híin zuban noó hísabe híbaye nize uddá hoi no farer. Beramfuror maiyafua bóle, cót dui cót Moge, dá asé, burai goijjé de. Mane, hoi uddá no fare. Burai goijjé de cót dui cót Moge. Toh, Beramfuror maincé aksar issá hoitó añárar gán razaró fara, añárar eçé barbar raza táke, iyá yó dui tin zon raza asé ehóno. Toh, en hoitó, añára ziín Beramfuror fuañijja aijja asé, ítara hoitó de fúintan de eriba, eçé hár hár, giya, mousum hóraf óde ottót decór, héçe uggúa raza táke en hoitó. Zará niki añárar eçé bout fuañijja aijja asé en hoó. Toh Mogor óto basai no fare, ó cót dui cót Moge uggúa maiyafuare Allaye híbare basai félaiye. Mogor íbar muké ziyán hoór, óte íbaré basai no faribó, íbaré ódode. Híba yíane basiyóre aiyóre maincóre hotá yían hoi faijjé dé. Lekin aró hoto tái giyé honó hísab nái. Mari félaiye. Ibá hoddé no aró Feramfuror, añáre 200, 200 Mogé de asé. Burai goijjé. Toi ibá ye duniyai báñgi no féle né, tuáñrattú iín. Yían tuáñrare fúnaiyé dé, tuáñrar dile no gotgoçane. Tuáñrar dile no gotgoçane. Híba ye yíanoré ekkán Musolman en hoité tuáñrattú yían hók saiyé dé no né íba ye. Maifua íba ye aijjó ziyáñta asé, hailla guru ekkán kilip hoiló dé. Maifua íba ye hók tuar dé no né yían. Añáre 100, 200 Mogé burai goijjé en hoddé tuáñra nizam mai táikko dé no né. Ala kulli hal, bout hotá hoiyé, Allah taala, Allar waste hoiyé, honó motolob nái. Hotá maze maze hoi di, fottí din no hoi. Maze maze hoi di. Motolob sára. Decólla ham goró, ze ze fathot goríba goró goi. Allar waste goijjó dé óile nejat faiba, jonnot faiba. Allar waste no goró dé óile Allahe khair nái, jahannam bade. Ótoi ene. To ze goríba goró, Allar waste goró. Jonnotor tamanna goríyore goró, añí yián loiyore jonnotot zaiyum de. Yián. Bes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.